zonse zili mchimake pamene tikuyembekeza Honorable Suleman kubwereranso mchipinda mmenemu, pamene aphungu ali du ndithu amenewa kuyembekeza kuti speaker wawo alowe mchipindamu. Mu chaka cha 2025 mwezi umene wa Oktoba ikhala mbiri ndithu kuti Honorable Suleman atenga chinthuchi, atenga ndithu uspika wa nyumba ya malamulo. Parliament ndi imene idakhazikisidwa ndithu kudzera mu chapter 5 ya constitution yathu kuti izitha kuunikira komanso kuyimirira nkhani za malamulo. Ndiye aphungu ena apita koyamba, koma ena abwerezedwa ndithu ku nyumba ya malamulo. Ndimafuna titanguunikira kuti pamene ma constituency wapoyamba adali 193, panopa zasintha tsopano. Panopa madera ena aonjezeredwa. Nditha kutsimikiza tsopano kuti aphunguwa akukwana 229 mu chaka chimene cha 2025, pamene kumbuyoko amakhala 193. Aphunguwa msabatayi akhala akulumbira ndithu kulumbira kuti iwowa avomereza ntchito yotumikira Amalawi. Pakali pano mwina amene alumbiritsidwa pa 224 komanso malo mwa 229. Izi ndi zomwe zikuchitika kuno ku nyumba ya malamulo ku Parliament mu mzinda wa Lilongwe. Aphungu amenewa pamenenso amabungu akulimbikitsa kuti yayi amayi azipita maudindo komanso kupikisana nawo, koma pa mpando umene wa uspika taona kuti yayi anapikisana ndi abambo amenewa. Ku Parliament kumeneku kukupatsirani tsatane wa mmene zilili kuno ku nyumba ya malamulo. Zonse zili mchimake zikuoneka kuti yayi atsala pang'ono amenewa kuchena gears, kuchena zovala zimene zimakhala zoyenera kuvala speaker wa nyumba ya malamulo. Akumfotokoza kunena kuti speaker ameneyu amayeneka kusankhidwa pakati pa iwo aphungu a nyumba ya malamulo. Ndi Honorable Suleman ndi mmodzi wa anthu amenewa nawonso amene asankhidwa nawo. Ndiye zikuonetsa kuti alowa ndithu mchipinda mmenemu. Akalowa pakhale ndithu mwambo umenewu umene asankhe wachiwiri wa speaker ya nyumba ya malamulo. Tsatane wa momwe zikuchitikira kuno ku Lilongwe mu mzinda wa Lilongwe ku nyumba ya malamulo. Mongo kumbutsana ndithu aphungu amenewa onse ndi 229, komanso anthu amenewa adera limeneli lochoka kunzambwe mu mzinda wa Blantyre ndokondwa kuti tsopano atulutsa speaker wa nyumba ya malamulo. Tikumva beru pamenepo kutsindika kuti posachedwa apa akhale akulowa Honorable Suleman kukhalanso iwo wa speaker wa nyumba ya malamulo. Zili mchimake ndithu, zonse zokonzekera zili mchimake. Ku MBC kukupatsirani tsatane wa kuno ku Parliament mu mzinda wa Lilongwe.
mchakachi cha 2025 aphungu achulukana ndithu tsopano awonjezereka pamene madera amenewa amagawidwanso amawonjezeredwa kuti yayi mbali zina zikonzedwenso bwinobwino. Nde pamene aphungu amene walumbira komanso asankha spika wawo lero titha kutsimikiza kuti zonse zili mchimake ndithu kuno ku nyumba ya malamulo. Belu limeneyo likulira kusonyeza kuti tiyimirire ndithu pamene akhale akulowa mnyumba imeneyi. Pikitipikiti amene akuchitika tsopano kuno ku Parliament alowe mnyumbayi kuno ku Parliament ku nyumba ya malamulo. Aspika mchithunzi ndithu Honorable Suleman motsogozedwa ndi azamalamulo kuyenda pang'ono kulowa mchipinda chimenechi titha kutsimikiza tsopano kuti nyumba ya malamulo ili ndi mtsogoleri Suleman amene asankhidwa kumene. Pambuyo pawo pakuyenda ndithu oyimirira nyumba za malamulo kulowa mchipinda chimenechi Parliament kuti tsopano akapitirize kugwira ntchito za boma. Ulemu kuperekedwa kwa spika wa nyumba ya malamulo Honorable Suleman kufika kulowa mchipinda mmenemo atavala zovala zoyenerera spika. Tsatane MBC TV kukupatsirani kuchokera kuno ku Parliament. Titamva ndithu mkatimu tsopano pamene tu alowa mkatimu. General business. Item C, the Honorable Speaker's acceptance statement. Honourable members of Parliament, the Clerk of Parliament and your staff, distinguished invited guests,
ladies and gentlemen, I stand before you deeply humbled and profoundly honored by the confidence that this august House has placed in me to serve as a Speaker of the National Assembly. I accept this responsibility with humility, gratitude, and an unwavering commitment to uphold the dignity, integrity, and constitutional authority of this House. Let me begin by extending my sincere appreciation to the President of the Republic of Malawi, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, for having the trust in me and the confidence that I can do this job. I will always be forever grateful to the President. Let me also extend my sincere appreciation to His Lordship, the Honorable Deputy Chief Justice, for presiding over this solemn and historic swearing-in ceremony after my election into this noble office of the Speakership. I also wish to thank the Clerk of Parliament for presiding over my election and her team for the professional manner in which the whole election process has been conducted. Allow me to also congratulate all honorable members, both newly elected and returning, for earning the trust of the Malawian people in the just ended general election. Honorable members, I wish to sincerely thank you for electing me into this office to preside over your deliberations and to provide political leadership to the institution of Parliament. Thank you very much for this kind gesture bestowed upon me. Honorable members, today marks not merely the election of a Speaker, it marks the renewal of our collective commitment to the ideals of representative democracy. The people of Malawi look to this chamber for reasoned debate, sound legislation, and principled oversight. They expect integrity, decorum, and diligence from each one of us, regardless of our political affiliation. As Speaker, I pledge to preside over the affairs of this House with impartiality, fairness, and firmness to ensure that every voice is heard and every view is respected. This chamber must continue to be a platform where ideas flow respectfully, where accountability flourishes, and where our actions reflect the highest aspirations of all Malawians. Our Constitution entrusts this House with sacred duties to make laws for peace, order, and good governance of Malawi, to hold the executive account, and to represent the interests of our citizens. It is through the exercise of these powers that Parliament remains the heartbeat of our democracy. Honourable members, the days ahead will demand diligence, cooperation, and courage. We must rise above partisan politics and put the nation first. The challenges Malawi facing, from economic recovery to food security, require collective wisdom and sober stewardship. Let us therefore commit ourselves to a Parliament that leads by example, that works efficiently, legislates prudently, and oversees with integrity. Once again,
thank you for the trust you have bestowed upon me. I draw strength from the conviction that this House, guided by our shared sense of duty and responsibility, will continue to uphold the principles of democracy, accountability, and respect that define the Republic of Malawi. Let me also, lastly, thank my family, my wife, and everyone that has stood by me. I love you all. May God bless you all, and thank God, and may God bless Parliament and the people of Malawi. Thank you. Item D of general business, election of the first and second deputy speakers. Honourable members, let me welcome you back to the House. We will now go into the election of deputy speakers. The House will elect 2 deputy speakers, namely first deputy speaker and second deputy speaker. I wish to inform the House that the procedure for election of the deputy speaker is basically the same as the one followed during the election of the speaker. The only difference is that the speaker presides over the election of the deputy speakers, while in the election of the speaker is conducted by the clerk of Parliament. We will start with the election of the first deputy speaker. Honourable members, I wish to inform the House that I have been advised that the clerk's office has so far received 3 nominations for the position of first deputy speaker, which have been duly certified as valid nominations. The nominations are as follows. 1. Honorable Victor Heatherwick Musowa, MP, member for Mulanje Bale constituency. 2. Honorable Emmanuel Jere Chambulanyina, MP, member for Nzimba South. And 3. Honorable Dr. Catherine Nzumara, MP, member from Nzimba North. We will not do the roll call again, but let me first request the honorable member for Zomba City North to move the nomination for Honorable Victor Heatherwick Musowa, MP, for the position of first deputy speaker. Honorable member for Zomba City North, you have the floor. Thank you so much, Mr. Speaker, sir, for yielding the floor to Zomba City North to move a motion for the election of first deputy speaker, and I bring forth the candidate for the first deputy speaker in the name of Honorable Victor Heatherwick Musowa, Member of Parliament for Mulanje Bale. But before I do so, Mr. Speaker, sir, I am very privileged to be the first member in this House to call you Mr. Speaker, sir, you should be a prophet, because before